Sasuai manuruik kato Mamak, mungkin kito ko kini kok manjalani usaho jasa ka indak. Cuman sapanjang kato Mamak, sadangkan tahu kito lai batanyo, sadangkan tarang kito lai basuluah, tahu kito lai batanyo, yo izin kami mintak lai Angku Dualang. Iyo, yang kato dari kami. Saba kami mananti. Lai, Mak kami, Angku Jolam. Yo. Iyolah. Iyolah. Sabanta bana kami ambiak tu, yo. Yo. Nah. Lawan. Mamak kami, Angku Jolam. Sapanjang tinjau Angku Jolam tadi, nak nyunaikan pokok kabake kami ateh urang sumando Bapak. Yo, dek kami badapek di Bapak, kami laki lah itu mah. Iyo, sabiduak. Kumbali. Lai, Angku Dualang. Bana. Iyolah. Yo. Palalulah Angku Dualang. Iyolah. Yo. Iyolah. Iyolah. Lah sampai Angku Dualang? Yo. Iyolah. Sampai Angku Dualang? Sabab nanti Angku Dualang, karano nan rancak ko tantu kato mupakaik. Nan elok kato baiyo. Kami ambiak kato nan baiyo, sabab nanti Angku Dualang, tantang itu. Nah, nah, Pak. Indak. Pak Bos tahu aja. Angku Dualang. Sapanjang pamulaan Angku Dualang tadi lah kami ambiak kato nan baiyo, lah kami hanjang kato jo mupakaik, mungkin lah bengong Angku iyo kami. Namo pokok mungkin lah takanduang dek kito nan basamo. Juo kamanakan dek sagalo mamak, kakak dek sagalo adiak, yaitu anak dek sagalo induak. Banamo Teddy. Yo, lah pendek umua, lah panjang langkah, lah bapulang ka matulah. Tapek di ari nan babilang, di malam nan babilang, tigo ari tigo malam pado malam kini. Jadi, itulah Angku Dualang. Sabalun kaji kito baco, tantu sasuai manuruik kato ayat, karano Allah yang basifat kadim, manusia yang basifat khilaf. Baiak tantang kekhilafan nan maningga. Nah, walaupun kito nan iduik, nah, kok dapek tu Pak Puas Pau talabiah dahulu tu mah, Angku Dualang, pandai Angku Dualang tantang itu. Iyo. Yo, saba kami mananti. Lai, Angku Dualang. Iyo. Iyolah. Iyo. Iyolah. Iyo. Iyolah. Takuik baku timba. Sampai Angku Dualang. Itulah Angku Dualang, yo, basaba mananti Angku Dualang lu. Kami ambiak kato nan baiyo. Alhamdulillah. Oh, ni Cina dulu nah. Angku Dualang. Sapanjang pamulaan Angku Dualang tadi, tabang baleh takuik baku timba, kan baitu bana. Jadi, kini sasuai manuruik pituah mamak, kalau batamu saraf samo saraf, kita bulah samo kito bantangkan, batamu maaf samo maaf, kapado Allah kito pulangkan. Jadi, di lahia kito bari maaf basamo, di batin tantu Tuhan mangatahui. Itu baliak kito kapado dasar pokok. Pokok dasar pokok kito pado kini ko, tantangan di anak kamanakan dek sagalo mamak, anak dek sagalo induak, banamo Teddy. Lah pendek umua, lah panjang langkah, lah bapulang ka matulah. Tapek di ari nan babilang, di malam nan batiok, tigo ari tigo malam pado malam kini. Tantu kito dak bosan-bosannyo mintak kapado Allah. Kok sampik tantang kuburan Teddy tadi tu, ah. Kito mintak nan lapang angek, dapek nan dingin, lapeh sakalian sansaro, bahayo azab kubua. Amin. Dan baitu juo kato ayat di kanduang badan. Amalan lai ado tapabuek, pahalo lai ado ka panambah. Bareknyo dalam kubua, bareknyo ka untuak maringani, kurangnyo ka untuak ka panukuak, kalamnyo ka untuak panarang. Amin. Dan baitu juo pakarjaan yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik pun disangajo maupun dak disangajo. Karano Allah yang Maha Pengasih, Allah yang Maha Pemurah, Allah yang Maha Pengampun. Sagalo kesalahan perbuatannyo diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Allah. Dan baitu juo adiak-adiak atau kaluarga. Kito mamintak babadan sehat, baumua panjang, barazaki murah. Iduik dalam taat, mati dalam baiman, ilmunyo batambah-tambah ka nan bana. Amin, ya Allah. Karano ayat mangatokan, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Satiap yang banyawa akan marasakan sakik jo mati. Itu adat mangatokan, kacik padi gadang padi, gadang dilando ramo-ramo, ketek kito mati gadang, kito ka mati, kito ka mati kasadonyo. Cuma babedanyo ado mah, Angku Dualang. Ibarat kito manampuah titian, tantu badahulu bakudian. Dek karano kaji dek kito baco jan, Angku Dualang. Mangko kito tompang lawan niniak moyang awak nan mancancang, nan malatiah, janjang sawah banda buatan, nan mati ketek, nan mati gadang, nan di darek, nan di lauik, walaupun mati dak tantu kubuanyo. Dapek limpahan doa nan ka kito baco pado saat ini. Amin, ya Allah. Kandak kito basamo macam tadi juo. Kok sampik juo dapek nan lapang, angek dapek nan dingin, lapeh sakalian sansaro bahayo azab kubua. Amin, ya Allah. Dan baitu juo pertahunan awak kini di dalam parjalanan. Itu kito mintak kapado Allah, boneh manjadi buah, paikuik suruah, pantian tagah di kito nan basamo. Itu ko tambahi kami pulang ka mamak nan duduak di pangka. Iya. Iyo. Iyolah. Iyo. Iyo. Iyo, mungkin jajak dak ka kami tapak, kato mungkin dak ka kami ulang doh. Mah sakalian bala jauah rahmat ampia, walaupun bala kito, walaupun bala nagari, dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Kito pulang ka ayat Al-Fatihah. Dah. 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 Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kaum muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, summa khususan arwahi silsilatih, wa summa khususan arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina, wa summa khususan ila ruwah Teddy, lahum ajma'in. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. La ilaha illallah, wallahu akbar. Lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillah. Sudurin nasi minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, wallahu akbar. Mungkin lah samo kito minun. Cuma yo bawak duduak mungkin nak mau agak selo tagak, nak main lo langkah, nak biyo yo jamak di pangka. Badulu mas langkah. Iyolah. Iyo. Iyo. Jadi sesuai pedoman itu juga. Jadi pada guru ujung. Iyo. Jadi alat-alat mah, buat tiga boleh. Sampai ke situ. Ya, ya. Belum bawa ke situ. Ya. Jadi tanya ke situ, ke pokok. Ya. Nah, minta mohon gitu. Ya. Sebelum mohon lagi, emang ke situ. Ya. Jadi, selama pada pokok, samo. Ya. Dalam tiga hari. Tapi yang bilang kan, emang ke situ. Ya. Ini kan 3 hari. Ya. Rekor dua jua. Ya. Jadi, kalau kami sudah pakai, kalau kami itu rekor, emang ke situ. Ya. Taruhnya selalu kesalahan, makanya juga jeda. Di luar ini, Pak, maaf, itu perbedaan, berarti ya, ini perbedaan. Sampai. Sampai. Lain ko ado urang. Bana. Iyolah. Iya. Iya. Iyolah. Iya. Iya. Iyolah. Bana. Iyolah. Oh, lah sampai lah, Dalang? Oh, iyolah. Saba mananti ku Dalang tu sabanta. Lawan, lawan. Ah, Angku Dualang. Yo, kandak daripado silang nan bapangka, karajo nan bapokok, kapado kito nan basamo, mintak ribuan tarimo kasih. Nan lah malansuang hajat karajo, dijawek jangan kumbali kasih. Dan baisuak bilang ko maadoh, di baliak ko manujuah. Kandak daripado silang nan bapangka, karajo nan bapokok, kapado kito nan basamo, agak banyak kito daripado iko. Itu dijawek dengan insya Allah mah, Angku Dualang. Dan baisuak tantang di tatiang, kok ado salah, walaupun kadudukan. Dak ado lo gadang nan tak ratak, dak ado lo tupai nan tak jatuah lo. Dak ado lo kato manusia nan tak kilau lo. Jadi, sagalo kasalahan, kakhilafan kito bari basamo. Cuman lah balapeh jo ati nan suci, muko janiah, burak simpuah surang tagak, assalamualaikum, panyudahi.